लन थुम अहुम अचौबी इमोइनुगी इरात थौनी थौरम इरमदम सिगी येलहौमी सिंगना यामना कुइरब मतमदगी इमोइनु अहुम अचौबीगी इरात थौनी असि चहीगी ओइना पांगथोकनदुना लाक्ली पुनसिबगी ममोमलोय ngaну thembigi thamoigi liching khada imoinu imana lamdam sida khongdarakki numit adu wakching thagi tara nithoi panbani numit asida ima bu taramna amadi harau nungai baga loinana pangthokpa thoram asibu imoinu irat thoni haina khudingmakna pangthoknari numit sida imada anau apen katchaduna yaifa thoni jabani wakchingi tara nithoi panba thabanda imoinu imabu lamdam sida irat thoni pangthoknabagi mapung oiba wari kaya sagonaduna leiri wari amana mamangaida kanglei pungi khuman ningthau punsiba amadi mahaki taloi kaijeng phabi anigi amatta pokchabi mamom nganu thembibu luwang ningthau punsibagi taloi singda chanduna leirakpa chahi kumja ahum suraklami khoyonggi nongdamna asung thou tam kibana masagi laina laithung amana maram oiduna mapam lamdam pangba tarami mapam lamdam chalam daida khumangi phunga lairuda ira libi imoinu imagi nakda changlaga thamoi sokna kaina ya thanglojabada imoinu imana hairi imagi imom nungsibi napam lamdam yoroko imom nangna chatpada imana natung inde warauganu ichana chinglo helingai samba pangal kalingai ningthau punsibana luna chana thambi tinthung laithung paklaba tinsit maisit naraba masagi taloibo miraiba luwang ningthau punsibabu matik chaba cheirak piramlaga ima nahaki nak khumanda lake ko imoinu imadi sayon kayagi mabemani matik mayai kayana leiteng lebini khudingmak mahaki aningbagi makha ponbani lapa nakpa leitabani malang mamang thangambini yoge ningbada yongambini manadaba mingkhai kayada saktam langbini khari lobukta leiraga lorung hanbi kawido irol nongda leiraga ireima irai leima kawido korau thakta leiraga nong thang leima kawido loibi chingda leiraga chingleima kawido tamda leiraga tamleima kawido hojangda leiragana hojang leima kawido sumang mathau kemda leiragana thaukem lairembi kawido mangol khenjang langda leiraga khenjang leima kawido leimarel kada leiraga laplen kajau yabi leimarel sidabi isai phuda chaktabi malem suja kabi thakta yahipi lindu charang asangbana khwangchet oibi likon achangba khawonbi nongdren pohan amuba angauba angangba asangba memanba hikok napu machu tariet na leiteng oibi huipung hayapung langba pung kona pung mirel pungda sanagi phidup mapalgi mathakta phamlaga sengi senmitlon mapan paiduna amambada wayenbi angan bada sintakpi leimarel sidabi leyainu kawido loimom phokei da leiraga kairung hanbi kawido phunga lairu da leiraga imoinu haina kawido thawai panba kayada imana leiraga yaibi chafam oiduna yaibirel sidabi kawido imoinu ahongbina yumthong khudingi phunga lairu da leiduna pumnamaki leita laira awat apa khuding yengsinbiri hauna lonchat kayabu takpi tambiri yumban lambi da leiriba nupi oibi singna chatkadaba lichat sajat kaya ama takpi tambi bani yumbu rembina lamchat sajat fajarabadi matung tarakpa macha masu singnasu tamja hoba tabani maram asinani imoinu imana yumbu rembi singda section waga loinana pauktak paujel kaya pibiram libasi nupina mapuroiba macha masu singbu awa ana nanghaloi safam lanpham mayuk nahaloi amadi hiram khudingda mai pagange khalabadi afaba achumba lichat sajat chatpagi mathau tai
ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯆꯨꯝꯗꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯁꯤꯟ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯔꯤꯜ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯐꯖꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯉꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯙꯔꯃ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯖꯨꯒꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫